Nungjaknai twini jwngjalo kwlaiwi lahar kasui khadumani phunuklaikha amchaini tongkosong lukurok. Patimung 24 Ramchandra Ghat, Gongamoni amchaini koktwma. Lahar kasumungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Tipra Mothani neta Utpal Debbarma tei Baijalbari thanani police. Paithago Tipra Mothani neta Utpal Debbarma tei Baijalbari police bai koklam salaiwi borokni lahar kasumungno sawi naharjakha. Iko twi kwrwi, supply nosto. Hwnkhe? Aboni bagwi sade. Bagwi twi kwrwi supply bo swnam ri phai tong, je swnam maya sa. 2-3 din waisa twi ri phai tong. Para khungsa bo waisa waini bai kulok ya. Ebe kwbangma no nango. Bwswk din romwi twi maya norok? O ma, 2-3 mas wngkha twi kwrwi. Sere ma tukulai ya, ri ma sulai ya, ihi ahai sitra mira khe ma tongo. Hwnkhe aboni bagwi norok kebono sada saka je twi manthokya wngwi tongkha hinwi? Sajak no iko. Hingkai twi ni bagwi. Bwswk din romwi norok twi manya? Chwng ba iyo 3 mas kai tongkha bele, January mas no haikhe chwng twi maya. Kaso jora khe tangwi choli tong norok? Chwng bwswk kosto khe choli tongo, kheto rokni naio, ban rogo ma thango, hachal hachal kaiye ati khe choli ma tongo. Hwnkhe aboni bagwi norok o je concern department rogo je janokha? Janokjak, borok risi phaiya. Norok agi khe borok twi man tongba? Iko oro supply de, oro chini oro supply de. Hwnkhe supply khe tamo kha? O supply de nosto motor. Abo da 3 mas romwi nosto? Hwnkhe swlamya kho takbo? Swnamya. Swnam pai phano. Ek sapta rok se tongya, hingke no nosto wng thango, machine kwcham riri phaio. Salnwi rok se phaio twi. Hingke machine nosto wng thango. Aswk gap somoi norok borok twi nahai choli tongkha la? Kheto o hachal hachal o ma khogo. Bok no se swlam no hinwi chwng somoi ri yang tongkha, awa rok ni, Dukhorai school awa rok ni twi ma naio. Pai ma nungo kheton twi bo nung maya aswk kaham kaiye pai ma nungo. Hingke latrine rok khainani o manwi rok hunani hingke jotono khetoni naita bike bai thangwi. Hingke nong oro je supply chalok tongnai khe sabo? Iko supply nokana no. Hingke bo khe tamsa? Bo bike bai ma khogwi o twi. Bo bo chwng bai baksa no. Bo bo chwng bai baksa no ma khaio. Hachal hachal ma naharo. DWS ni officer rok phaikha o jaga? Has phaiya ko. Ke phaiya aro. Ke tamo machine ke oro to tong? Machine kwrwi, machine kwlangjak, swlamna hinwi mas kaisa lai tongkha twlangmani. Ke aboni bagwi norok o jaga nokni local ni leaders rok phano phaikha? Chini oro kebo phanche phaiya ko, tasu jora twi kha, tasu jora twi kha phaiya ko. O swkango Suhel sir phaimani, Suhel sir no chwng saka, sir chini oro twini osubida, hwnkhe bo sao je khwna bisingo twi phainai hin sai kwlangmani biko kunu phan phaiya. Aron bisingo bo aron bisingo teha sai kwlango, mane nong aron PWD sabo hinwi swng kwlang, swngwi sai thangkha. O wngko chini oro to emne twi swlam painai khe i Bortoli ni Rothin Debbarma hwnkhe bo iko phai phai nai nai thang paio hwnkhe swlam maya da wng tam bo wng sai maya ta. Hwnkhe tabuk se jora kuno officer rok phano phaikha nong mo khobor no khwnai? Phaiya kho, phaiya kho, kebo phano phaiya. Machine kwtal jora twi risi phaiya chini oro. Kwcham mang ri phaio? Kwcham mang ri phaio. Hwnkhe 3 din rok choli khe nosto. Hwnkhe 3 din por por nosto hwnkhe kiphil ma twlangkha teisa swlamna hinwi takhe tuliya. Machine kwswk oro. Chwng kwtal, chwng kwtal si nango, chwng kwtal tei nahaliya, keren chini busi sok sinani ri phaikha hwnkhe. Tabuk ri phaikha, tabuk phano a machine kwtal tei sogwiya. Chwng tei narwkya. Koita rang simi norok lahar kaslai tongmani? Phungni simi, 8ta rang simi. Hwnkhe yakaliya tini tei? Tini tei yakaya, chwng je sopai hwnkhe tei yakaya. Hor, ai pan thang tung hor pan. Khwna pan tei kasu chwngnai. Kuno line kwrwi hinkhe hai twi to nang bwlwi so. Khwna to hap hinkhe robar hinkhe sompan hinkhe chwng tei kasu kasu nai. Office ni ayang korok phano phai wngkha khaikha le. Borok yakari di, yakari di hinwi phone khaio thasingo. Yakari di, yakari di hinwi. Phai oro yakari di hinwi. Sabo yakari di hinwi phone khai? Office ni. Office ni. DWS ni borok rok? Yakari di hinwi tang machine sok painai hinwi. Oh, hwnkhe phas phaiya ko? Bwswk jora, bwswk jora wngkha bo? 1 ghonta wngkha na, tak bo sok paiya. Oh, twi gari phaijak? Twi gari phaijak, chwng twi narwkya. Twi narwkya. Sapta o ekbar twi gari phaio. Sapta o ekbar twi gari phaio. Sapta ekbar phaima se buinare kisa kisa haino ri ri lama kina kina chini twlango para o hasa haja hwnkhe para se borok bile o lama kina koi jona koi poribar tong ba. Nong mo kamini bumung khe tamo? Gogomoni para. Tumra jol aya na kere. Office giya ko ni sawa ano chwngno. Hwnkhe tei amda khe khawan lagdo na ni saka ta. Hwnkhe office giya ko, eta ami jani na hinwi sao. Sabono sa? Chwngno sao ano i gari driver. Norok se sabono sa? I gari driver no. Gari driver khe sabo? I ko twi rw phainai. Acha. Hwnkhe bono office thang sai di sao. Hwnkhe chwngno thang saina call office o. Ni saka ta. Chini ar khe waisa waisa ri phaiya. Oro simi se waisa waisa ri phaio. Chini abo sorok gana no. Ebo nok kinaro gari habo. Nong tam kami? Gogomoni para. Boro thangna phaimani o jaga kwcham phaimani khe paro thangnani phaimani. Aiphuru o jaga o phai kasu phaijak nukha. Boroni problem no nang sika. Video bai ang thang kok salaini tabuk no tini tego. Sir, o lukurokni bwkhaktwi tamo demand tei borok kaso hwn saka? Borokni khe o jaga o twi manya, twi kha hwnkhe borok phiyoknai atwi hai kha. Tongkha hwnwi khe naising laino tong. Major fault tongo. It will take at least 5 days. 5 days ni age, 1 ghonta ni age phano wngya kho. Hwnkhe borokno, borok mo bai borok mo bai rimani, borok mo bai twi ri tongo, kintu mo bai borok satisfy ya. Only borok sapta o dui bar rok, tin bar rok, wngkha aswk para kotorma to, abo bo poro 20 litre, 50 litre tei kiri sufficient ya ta, jeta borokni allegation. Borok naima khai teibo kwbang. Wngkha mo bo sudu lama o simi ribo. Ayang para bising rogo habya gari to motorable no. Aboni thangya borok ek kothai twi short ta. Do, do, do. Okay. Khowai ni simi Biplab Deb Boyarani kokthum, Chini Khorang.